Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Phaikhe BJP, hamnai ADC. Chwng nok nukhungo phantok kaisa kaikha hwnkhe, o phantokno jotno khaiwi twi lukhe se a phantok torwi logwi bwthai rwo, bwthai thaio. Phiyaba nwng tini o gan rok khnakha hwnkhe belaino kokthai khnathokni uansukma tei uansukmung bo phaina. Gan bai kokthai bai belaino khnathok. Phiyaba o Tiprasarokno nwng thangwi naiwi develop tamno rwkha, bigra khangra tamno bagwi cha rwkha, tamono bagwi cha rwnai hinwi sama kwlaikha, tamo khlaikha Tiprasani amchaio. Chwng tabuksak jora solar kaisa kuisu bagwi rwjakma nukha, phiyaba nwng buino rwkhai mwkhwtwng phaltani, manwi khwnwi phaltani, baniya khaitani se oswk khe develop khlai rwo, phiyaba nwng mokol bai kaichumui nukkhana o Tiprasani lama boptwi, twi nwngmani boptwi nwng nugwi mankhana chini o mangpilini bisingtwi. Lockdown ni mase jora, are lockdown ni mase jora ration free mai charokha, lockdown ni mase jora ration free mai charokha. Lockdown ni jorao mairum free charikha, abo belai khe kaham kok. Phiyaba a mairum ni dam, a mairum free charimani abo boro thangwi sungwi norok chongwi da man lukurok. Piyaj ni dam bwswk wngkha lockdown o, berma manthokya bermani dam bwswk wngkha o Tiprasarokni jwngjal. Tei mwkhwtwng thakhwtwng manthokya bwswk dam wngkha o lockdown jorao. Je norok sai mankhana chini o kokthairok bwswk khnathok khe borok rwchabwi khna rwkha. Norok khna khna Tiprasarok bwswk develop wngkha. Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Buini khe baniya khlaimani thai se kaham khe tangwi rijago, bini phan bai samung tangwi rijago. Phiyaba o Tiprasarok khaklap si siwi lama twi himwi naini di lama kuakjak, lam kaham kwrwi, thanglai su khlaina kwrwi, abono da ADC hamkrai wngnai bagwi charwnai hinwi sama kwlaikha. Comments box khula tongo.